Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat hari Ahad, kula-kula sabarataan, kamarian lah, Ahad kamarian. Yang pasti di Habar Banua, program berita berbahasa Banjar, TVRI Kalimantan Selatan. Bujur banar. Nang di mana kula-kula bersama lah, Habar Banua ini adalah program khusus dari TVRI Kalimantan Selatan dengan kemasan bahasa Banjar. Bujur. Jadi buhan pian sabarataan, kita sama-sama mencintai bahasa kita, bahasa daerah kita, bahasa Banjar. Bujur. Urang Banjar, mana suaranya nih? Nah, hari ini, pemirsa lah, betamuan lawan ulun Rizky. Lawan ulun jua Lydia Agustina. Nah, kula-kula, hari ini di Habar Banua di episode nang kesekian kita bisi konsep hanyar. Nah, kita hari ini pandiran ada konsep nang hanyar lah. Semalam kita berita haja gasan buhan pian sabarataan. Tapi hari ini khusus gasan buhan pian sabarataan sampai kena-kenanya tuh karena kita ada dialog lah. Bujur. Dialog babahasa Banjar. Bujur. Nah, nang di mana kita menghadirakan narasumber nang sesuai lawan temanya setiap episode. Nang mana sidin ini pakar bahasa Banjar. Bujur. Nah, bila buhan pian handak tahu bahasa Banjar tuh nang kaya apa gerang lah, supaya jua buhan pian tahu asal usulnya nang kaya apa, terus jua perbedaannya nang kaya apa lawan bahasa-bahasa nang lain. Nanti kena kita bahas lawan narasumber kita hari ini. Bujur. Nang pasti kita handak menghadirakan habar selawas semingguan semalam yang terjadi di wilayah Kalimantan Selatan lah. Intinya buhan pian jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah menyepil. Itu menyepil bahasa Indonesia lah. Menyepil itu bahasa Banjarnya apa, Uki? Membocurakan kah sedikit, pokoknya itulah. Mamadahakan gasan buhan pian nang penambayan kaina lah. Bujur. Jadi kita kena ada sesi diskusi, kita mengundang narasumber. Jadi kita itihi dulu habar-habar nang ada. Jadi wahini kita ada habar nang penambayan. Bujur. Di sini ada habar soal jamaah haji kloter penambayan tulakan. Inggih. Han, karena kan itu kita sudah merayakan hari raya Idul Fitri, habis berpuasaan, jadi kita masuk ke musim haji. Hari haji, hari raya Idul Adha lah, inggih. Bujur. Nah, habis itu lagi, jamaah haji nang tagabung dalam kelompok terbang penambayan embarkasi Banjarmasin ditulakakan hari ini. Jamaah calon haji diingatakan supaya batatolongan wan bajaga kondisi salawas menjalanakan ibadah di Arab Saudi. Nah, bujur pang lah, kita apalagi kan dari satu negara, khususnya kita dari sama-sama Kalimantan Selatan, emang harus saling batatolongan. Iya. Karena tuh pang tadi kita di negara urang, kita kada tahu nang budayanya kaya apa, kebiasaan-kebiasaannya gitu. Ibaratnya kita umpati ketua regu kita lah, ketua tim, inggih, ketua tim umpati haja bubuhan pian sabarataan. Nang pasti bila bubuhan pian sudah di sana, mudah-mudahan selalu sehat, mudah-mudahan menjadi haji nang mabrur kaina. Amin. Kaya apa? Ayo kita itihi lah habar gasan pian. Sabanyak 423 orang jamaah haji, tamasuk patugas kloter wan tanaga kasihatan nang tagabung dalam kloter panambayan matan embarkasi Banjarmasin rasmi ditulakakan ka Tanah Suci. Para jamaah diingatakan supaya manjaga kakompakan, saling batatolongan, sarta mamparhatiakan kondisi kasihatan salawas manjalankan ibadah di Arab Saudi. Mangingat suhu di Tanah Suci wayahini mancapai 35 derajat Celcius. Selain ngitu, agar jamaah jua mahindari langsung sinar matahari dengan manggunakan palindung kapala wan banyaki minum banyu putih. Kapala Kantor Wilayah Kementerian Agama Kalimantan Selatan Muhammad Tamrin mangatakan, Kalimantan Selatan mandapat kuota haji 3.818 ikung, nang tardiri matan 3.627 jamaah urut porsi wan 191 jamaah prioritas lansia. Penjabat Sekretaris Daerah Provinsi Kalimantan Selatan Muhammad Saripudin maingatakan agar sabarataan jamaah tatap manjaga kasihatan wan manjaga kakompakan wayah barada di Tanah Suci. Salah saikung jamaah haji, Hasnilawati Kule, merupakan jamaah haji mutasi matan embarkasi Bekasi ka embarkasi Banjarmasin marga gawian, wan sudah manyiapakan berbagai hal kaparluan gasan manjalanakan ibadah haji. Total ada 13 kloter di embarkasi Banjarmasin nang tardiri matan sembilan kloter khusus Kalimantan Selatan, tiga kloter matan Kalimantan Tengah wan sabuting kloter gabungan Kalsel dan Kalteng. Jadwal jamaah dibagi dalam dua gelombang. Gasan gelombang panambayan tardiri matan kloter 1 sampai 6 manuju Bandara Madinah, wan gelombang kadua tardiri matan kloter 7 sampai 13 langsung ka Bandara Jeddah. Nah, kula-kula berataan tadi kita sudah maitihi, menahapi nang kaya apa habarnya kloter jamaah ni tulak nang pertama. Habarnya ni dari Kalimantan Selatan ini ada 13 kloter. Kloter itu gelombang kah jar urang tuh nah. Jadi ada 13 gelombang yang dari embarkasi Banjarmasin ini nang tadiri matan sambilan kloter khusus Kalimantan Selatan. Habis tu ada tiga kloter matan Kalimantan Tengah. Wan sabuting kloter gabungan Kalimantan Selatan lawan Kalteng. Nah, habis itu jadwal jamaah dibagi dalam dua gelombang. Gasan gelombang panambaian terdiri matan kloter 1 sampai 6 menuju Bandara Madinah wan gelombang kadua terdiri matan kloter 7 sampai 13 langsung ke Bandara Jeddah. Nah, intinya tadi harapan kita seberataan, mudah-mudahan bubuhan sini sehat, lancar, lancar ibadahnya lah. Lawan mengingat lah, biasaan nang orang tulak-tulak haji ini karena memang mahadang di antrian itu rata-rata banyak nang umurnya sudah lumayan tuha. Makanya ini tadi diharapakan ada betotolongan karena kita kada pernah tahu di nagara urang, kita kada terbiasa lawan umur sudah kada sigar lagi bahasa, bukan kada sigar lah, kada muda lagi bahasanya. Jadi itu betotolongan supaya kawa beimbaian bulik gitu pang. Beimbaian tulaknya, buliknya beimbaian. Inggih, tulak selamat, bulik ke banua selamat. Inggih, balik pulang kita ke habar nang selanjutnya lah pemirsa lah. Ujarnya ini kita mendapat kabar bahagia matan semalam-semalam sudah lah. Kabar bahagia ini gasan buhan pian seberataan, intinya gasan mahasiswa mahasiswi Universitas Lambung Mangkurat. Karena ujarnya ULM ini predikat unggul di atas A berarti lah. Universitas Lambung Mangkurat mendapat hasil reakreditasi dengan predikat unggul. Capaian predikat ngini imbah mahadang selawas 7 bulan pemirsa ai, wan bausaha mamanuhi berbagai persyaratan nang diminta Badan Akreditasi Nasional Perguruan Tinggi, BANPT. Nah, ini bahagia gasan kita seberataan, apalagi mahasiswa nang handak banar lulus hancap. Bujur. Menggawi kada sing tuntungan, bila sudah mendangar ULM predikatnya unggul, lajui digasak digawi lah. Bujur, alhamdulillah banar lah akhirnya inggih. Ya, kaya apa habarnya gasan pian berataan. Cagaran Sivitas Akademika Universitas Lambung Mangkurat maucapakan terima kasih kalawan seberataan pihak nang sudah membantu kelancaran proses reakreditasi ULM nang meraih predikat unggul baasa. Imbah bausaha memenuhi berbagai persyaratan nang diminta BANPT, akhirnya predikat unggul didapa ULM. Hal ngini disampaiakan Wakil Rektor 1 ULM kalawan wartawan di Banjarmasin. Sementara ngitu, Wakil Rektor 3, Rusmin Nuryadin, menyampaiakan, keberhasilan ngini berkat kerjasama seberataan pihak, baik matan kalangan kampus ULM maupun pemerintah nang sudah beupaya meningkatakan kualitas ULM menjadi unggul baasa. Salah saikung dosen komunikasi FISIP ULM, Fahriah Nur, jua menyampaiakan, keberhasilan predikat unggul ULM kada talapas wan peran matan media massa nang membantu pemberitaan proses kiprah ULM. Dengan diraihnya predikat unggul ULM, diharapakan sasain meningkatnya pendidikan di ULM gasan masyarakat, khususnya bebuhan mahasiswa ULM. Nah, kula-kula seberataan, mudah-mudahan dengan pencapaian nang luar biasa banar gasan ULM ini lah, ibaratnya sudah di atas A, unggul. Nah, mudah-mudahan bubuhan sidin kawa mempertahankan lawan jua apa namanya, mahasiswa-mahasiswi ini kawa mempertahankan lawan ibaratnya tuh hancap-hancap lulus. Bujur jua, lawan karena bantuan dari akreditasi ini juga mempermudah dalam mencari gawian. Inggih, bujur. Ujarnya salah saikung dosen komunikasi FISIP ULM, Bapak Fahriah Nur, jua menyampaiakan keberhasilan ngini kada terlepas lawan peran matan media massa nang membantu pemberitaan positif kiprah ULM. Nah, jadi peran TVRI jua ada, peran media nang lain jua meliput lah. Dan mudah-mudahan ini bisa mempertahankan predikat unggulnya sampai kaina-kainanya. Amin. Buah dari kerjasama itu tadi lawan doa dari puluhan ribu mahasiswa nang handak lulus dengan akreditasi bagus dari kampusnya. Bujur. Balik pulang dia kita ke habar nang selanjutnya, nggih. Ini ada habar nih soal standar pelayanan minimal bidang pendidikan di Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Nah, ini pertahanakan status tuntas madya dengan skor 85,87. Nah, habis itu imbah meraih SPM pendidikan tertinggi di Provinsi Kalimantan Selatan ngini, pemerintah daerah setempat menargetakan cagar meraih SPM tuntas utama. Oh, inggih. Waduh, masya Allah. Berarti ini salah satu kabupaten yang menjadi nilainya paling tinggi lah di Kalimantan Selatan itu adalah salah satu Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Wah, masya Allah. Berarti ini patut jadi contoh jua apa garang dilakukan oleh Kabupaten HST ini sampai menjadi peringkat tertinggi di Kalsel. Kalsel dalam bidang pendidikan. Perlu dicontoh jua supaya merata tuh pendidikannya, jangan di AHST aja, bujur. Nah, nang kaya apa habarnya kita itihi gasan buhan pian berataan. Pamarintah Kabupaten Hulu Sungai Tengah mempertahankan status tuntas madya, standar pelayanan minimal pendidikan pada tahun 2024 dengan skor 85,87. Capaian ngini manampatakan Kabupaten Hulu Sungai Tengah sebagai kabupaten dengan capaian tertinggi di Provinsi Kalimantan Selatan. Kapala Dinas Pendidikan Hulu Sungai Tengah Muhammad Anhar baterima kasih kalawan sabarataan insan pandidikan nang sudah bagawi tugul wan cangkal atas capaiannya. Imbah capaian SPM ngini, pihaknya manargitakan gasan meraih SPM tuntas utama tahun 2026 nang dihadap. Muhammad Anhar baharap dengan dukungan Bupati Syamsul Rijal wan Wakil Bupati Gusti Rosyadi Elmi sarta insan pandidikan di Bumi Murakata, target SPM pandidikan tuntas utama tahun 2026 kawa tarwujud. Di samping itu, capaian SPM pandidikan tertinggi di Provinsi Kalimantan Selatan ngini jua diharapakan menjadi motivasi gasan memperbaiki capaian indeks pembangunan manusia di Bumi Murakata. Nah, kula-kula berataan lah, Rizky lah, tadi kita sudah meitihi nih kayak habar yang baik lah dari HST karena menjadi peringkat utama dalam bidang pendidikan di Kalimantan Selatan. Bisa jua jadi contoh kembali lagi gasan kota dan kabupaten lain. Semoga kawa jua nih menyaingi jua. Jadi persaingannya makin ketat, makin tinggi. Alhasil, oh berarti tingkat kualitas pendidikan di wadah kita, khususnya di Kalimantan Selatan tuh tinggi jua. Supaya Motivasi lah. Bujur, motivasi jua. Jangan HST aja gitu nah. Jadi Banjarmasin pun harus menyasah jua. Banjarbaru, bujur, seberataan. Nah, pemirsa, masih banyak lagi habar-habar yang kami sampaikan gasan buhan pian seberataan. Buhan pian sambil mengopi dulu, sambil minum teh, atau sambil makan wadai untuk wadai-wadai Banjar lah di hadapan TV. Nah, ini buhan pian jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula seberataan, masih kelawan kami berdua, ada Rizky wan jua Lydia nang mengawani bubuhan pian seberataan di TVRI Kalimantan Selatan. Kita baalih pulang ke habar nang selanjutnya. Ujarnya ada sidang penambayan pembunuhan jurnalis Juwita. Sidang penambayan oknum anggota TNI Angkatan Laut kelas 1 Jumran perihal pembunuhan jurnalis Juwita di pengadilan militer, terdakwa wan sejumlah barang bukti sampai ke saksi diperiksa dalam persidangan. Kayak apa habarnya, Lydia lah? Langsung aja kita umpati, sagan buhan pian. Kelasi 1 Bahari Jumran, prajurit TNI Angkatan Laut, didakwa pasal pembunuhan barancana atas meninggalnya Juwita, 22 tahun, jurnalis nang sekaligus kekasih pelaku. Jumran menjalani sidang penambayan atas pembunuhan Juwita di Pengadilan Militer 106 Banjarmasin di Kota Banjarbaru. Motif pembunuhan, marga Jumran kada hakun batanggung jawab menikahi korban. Oditurat militer jua manuntut tardakwa Jumran diadili wan dipariksa dalam persidangan di Pengadilan Militer Banjarmasin di Kota Banjarbaru. Wan permohonan tardakwa tatap ditahan. Sidang dakwaan ngini dilanjutakan wan pamariksaan 11 ikung saksi. Kepala Oditurat Militer 3-15 Banjarmasin, Letnan Kolonel Sunandi mendakwa Jumran, 24 tahun, melakukan tindakan melawan hukum pembunuhan berencana kalawan jurnalis di Banjarbaru, Juwita, sesuai pasal primer pasal 340 KUHP subsider pasal 338 KUHP. Selain itu, dalam proses pemeriksaan, terdakwa wan saksi memungkinkan fakta hanyar cagar terungkap. Dalam surat dakwaan jua, taungkap penambayan korban bakanalan wan pelaku matan aplikasi media sosial di November 2024 nang lalu. Niat pelaku membunuh ada wayah dirinya merasa didesak menikahi korban Juwita. Bahkan Jumran jua sawat baisi niat jahat meracuni Juwita. Seberataan rencana pembunuhan nang digawi Jumran didapatnya matan internet. Nah, kula-kula seberataan sudah kita umpati habarnya. Mudah-mudahan Lydia lah, apa namanya, kasus ini mudah-mudahan cepat selesai. Bujur, lakas tuntung itu tadi, lawan mendapatakan hasil yang seadil-adilnya itulah. Nggih. Kita balik pulang ke habar nang selanjutnya, pemirsa lah. Inggih. Nah, di sini ada habar. Di sini habar tentang sidang perkara Undang-Undang Perlindungan Konsumen dengan terdakwa Firly Norahim, pemilik UMKM Mama Khas Banjar di Pengadilan Negeri Banjarbaru. Nih, nang hanyar ngini lah, staf ahli Kementerian UMKM jadi saksi ahli dalam persidangan. Nah, jadi ini ternyata kasus UMKM dengan pasal tadi perlindungan konsumen masih bergulir sampai hari ini, kula-kula lah. Nah, sekalinya nih jadi staf ahli di kementerian lah UMKM sampai turun tangan juga. Nah, kayak ini pang lah, semoga habarnya nih lakas tuntung lah persidangannya tuh tadi dan mendapatkan hasil yang seadil-adilnya. Karena harus berada di tengah-tengah. Di sisi lain gasan perlindungan konsumen itu sendiri, dan di sisi lain tentang memberdayakan dan memberikan pemahaman kepada UMKM kayak apa garang cara pengemasan produk yang baik, bagaimana cara memberikan produk yang sebagus dan semaksimal mungkin gasan pelanggan atau konsumen gitu. Bujur, supaya kada tadustai lah pelanggan nih lah, jadi sesuai, inggih, kemasannya sesuai, isinya jua sesuai. Bujur, intinya supaya nyaman, bejualan nah barokah, nang memakan pun jua nyaman jua, kada ada takana macam-macam. Nah, nang kaya apa habarnya, kasus persidangannya jua lah, gasan pian berataan. Sidang lanjutan terdakwa Firly Norahim, pemilik Mama Khas Banjar di Pengadilan Negeri Banjarbaru, dilaksanaakan sacara tarbuka. Sidang lanjutan ngini dengan agenda mandangarakan katarangan saksi ahli matan Kementerian UMKM. Dalam sidang ngini, saksi ahli banyak ditakuni terkait peraturan perundang-undangan nang dikanakan kalawan kasus Mama Khas Banjar. Salah satunya Undang-Undang Perlindungan Konsumen sampai ke MOU Kementerian UMKM wan Polri pada tahun 2021. Staf ahli Kementerian UMKM bidang hukum wan kebijakan publik, Regi Perdana, mengatakan secara prinsip MOU ngini bertujuan gasan mendorong pengembangan UMKM di Indonesia, termasuk matan aspek perlindungan hukum gasan pelaku usaha nang halus wan jua sadang. Kementerian UMKM baharap proses hukum terhadap pelaku UMKM kawa mengadapanakan undang-undang pangan nang manitikbaratkan kapandakatan pembinaan. Diketahui berdasarkan dakwaan jaksa penuntut umum, mendakwa dengan dakwaan pertama sebagaimana diatur wan diancam pidana dalam pasal 62 ayat 1 jo pasal 8 ayat 1 huruf G dan huruf I Undang-Undang RI Nomor 8 Tahun 1999 tentang Perlindungan Konsumen. Adapun makanan nang disita pihak Ditkrimsus Polda Kalsel matan iwak salmor, bamacam jenis gondang sampai ka satrup. Nah, kula-kula berataan lah, Rizky lah, tadi kita sudah meitihi nang kaya apa habarnya kasus atau persidangan lah dari UMKM Mama Khas Banjar ini. Tentunya di sini karena dihadiri oleh Kementerian UMKM tuh tadi, Kementerian UMKM baharap proses hukum terhadap pelaku UMKM nih kawa mengadapanakan undang-undang pangan nang manartipakan kapan pendekatan pembinaan. Bujur tadi, di pembinaan dulu, dibina dulu supaya paham dulu. Nah, habis itu diketahui berdasarkan dakwaan jaksa panuntut umum nih mendakwa dengan dakwaan pertama sebagaimana diatur wan diancam pidana dalam pasal 62 lah, kula lah, ayat 1 jungto pasal 8 ayat 1 huruf G dan huruf I Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 8 Tahun 1999 tentang Perlindungan Konsumen. Nah, adapun makanan disita pihak Ditkrimsus Polda Kalsel, han, tapulilit kula lah, minta relahan lah. Nah, matan iwak salmor, salmon, bamacam jenis gondang sampai ke satrup. Nah, itu pang tadi lah dari kementerian baharap ini ada pembinaan tuh tadi lah, amun dari tuntutan itu tentang perlindungan konsumen. Intinya handak sama-sama baik pang tadi lah. Harapannya kembali lagi yang ujar ulun lawan Rizky di awal tadi, semoga lakas tuntung dan mendapatkan hasil yang terbaik hitungannya lawan seadil-adilnya. Nah, baik pemirsa, tadi sudah habar disampaikan oleh Lydia lah. Pemirsa jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula seberataan, ulun ni himung banar lah bebuhan pian seberataan menonton tarus Habar Banua lah, baik nang ada di Riau, urang Banjar nang ada di Riau, urang Banjar nang ada di negara lain, nang kaganangan lawan Banjar. Pas banar kaganangan lawan Banjar mendangarakan Habar Banua di sosial media. TVRI Kalimantan Selatan lah. Kita balik pulang ke habar nang selanjutnya, ujarnya ada habar pambangunan Jumbatan Pulau Laut. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan menargetakan tahun 2028, ujarnya, pambangunan jumbatan penghubung Pulau Laut lawan Batu Licin cagar tuntung kada lawas lagi, pamirsa ai. Diharapakan proyek strategi ngini menjadi panghubung utama antara Pulau Kalimantan wan Pulau Laut. Nah, ini tentu himung banar kita jua karena diolahkan jalurnya supaya cepat. Supaya nah, tadi semoga kada nang balalambat menghadangi kapal dulu, kelotok dulu, han. Alhamdulillah. Nah, baik pemirsa, kita umpati habarnya lah. Ini sagan pian seberataan. Pembangunan jumbatan penghubung Pulau Laut wan Batu Licin merupakan salah satu proyek strategis pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan dari tiga proyek strategis nang lainnya. Pembangunan jumbatan Pulau Laut nang menghubungakan Pulau Kalimantan merupakan proyek lanjutan nang wayahini masih tahap dibangun mulai dianggarakan tahun 2024. Kepala Bidang Bina Marga PUPR Provinsi Kalimantan Selatan, Robi, menjelasakan, pembangunan jumbatan Pulau Laut menghubungakan Kalimantan Selatan di tahun anggaran 2024 sudah digawi, samantara gasan tahun anggaran 2025, 750 miliar gasan membangun bagian nang parak intangan arah Kotabaru wan Batu Licin. Matan 750 miliar, total anggaran nang dialihakan gasan tahun 2025 tardiri atas pamarintah provinsi 550 miliar, Kabupaten Kotabaru wan Tanah Bumbu masing-masing 100 miliar. Samantara gasan pembangunan bentang tengah jumbatan nang panjangnya 500 mitir cagar dibangun pamarintah pusat dengan total anggaran 3 triliun rupiah. Proyek nang sawat kada jalan ngini mulai digawi matan tahun 2024 dengan menggunakan sistem multi years wan total anggaran seberataan mencapai 5,9 triliun. Nah, kula-kula seberataan, ulun himung banar, Lydia ai, karena pemirsa kita ini masih bertahan meitihi kita, apalagi pemirsa-pemirsa urang Banjar nang ada di Riau, nang ada di luar negeri jua. Nah, nang kaganangan lawan urang Banjar, dangarakan terus Habar Banua lah. Bujur banar. Nah, tadi dengan kehimungannya Iki, karena tadi kita bisa mengobati rasa rindu, masya Allah lah, jadi perantara kita dari TVRI ini mengobati rasa rindu orang-orang yang di luar Kalimantan, khususnya Banjar nih lah, supaya bisa bernostalgia dengan bahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, di sini ada habar lagi, di sini tentang kesenian sasirangan. Jadi di sini berlatar belakang karena orang inilah atas nama Ridwan. Nah, jadi sidin ini bisa berbakat dalam bidang kaligrafi. Lalu sidin ini mencoba beulah balang nah di atas kain sasirangan. Sekalinya gara-gara percobaannya ini tadilah, kebisaannya nih jadi usaha nang meulah untung karena jadi hasil ulahannya nih sampai didatangi bubuhan konsumen, ada jua sampai menteri datang jua. Jadi bahasanya lah sidin ini apa namanya, bakatnya kaligrafi, tapi karena di sini handak mencoba hal baru ujarnya pulang supaya ada ciri khas nang lain pulang. Jadi mau nulis apa namanya, balang di atas kain yang jadi kain sasirangan. Nah, kayak apa, Lydia? Ih, nang kayak apa bagusnya lah, bedanya sampai tadi orang-orang pejabat ASN bahkan sekelas menteri pun datang jua. Nah, kita itihi gasan buhan pian berataan. Ridwan, saikung matan ratusan pengrajin kain sasirangan di Kalimantan Selatan. Lalakian nang baisi dua ikung anak ngini mamulai usaha sasirangan matan bakatnya manulis kaligrafi nang mulai maulah balang sasirangan matan Januari 2014. Tagal ujar Ridwan, pamulaannya inya mamakai kartas gasan maulah balang sasirangan. Imbah mulai tabiasa, inya wayah ini langsung maulah balang di atas kain sakira imit jua efisien lawan waktu. Sakalinya balang nang diulahnya jadi kain sasirangan banyak dikatujui. Apalagi wayah ini hasil ulahannya banyak dicari banyak urang, baik matan masyarakat umum, ASN, pejabat daerah sampai bubuhan pejabat negara termasuk mantri. Ujar Ridwan, tiap balang nang diulahnya baisi kisah saurang, lawan mamakai hiasan Banjar jua hiasan matan negara lainnya. Lain pada itu, haraga jual salambar kain sasirangan nang dijualnya bamacam-macam, tagantung ngalihnya baulah balang wan jua bahannya, matan haraga ratusan ribu sampai jutaan rupiah. Kada diulah gasan kain haja, tagal jua nang sudah diulah jadi baju gasan lalakian atawa bibinian. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi nih kayak apa garang bentukannya tadi dari bakat kaligrafi, menulis balangnya dalam sasirangan. Nah, sekalinya nang maulah unik ini, ujar sidin setiap balang ini nih bisi kisahnya masing-masing. Jadi kayak historikal kah jar urang bahasa Indonesia nang itu. Jadi gara-gara itu bisi kisah tadi jadi beda. Makanya itu juga mempengaruhi haraga jua. Jadi haraganya tuh macam-macam kula ai. Nah, jadi munnya misalnya buhan pian handak bisa aja langsung mendatangi sidin. Nah, yang bejual ngini. Bujur. Nah, baik pemirsa, nah ada di rumah, buhan pian tadi menantiakan banar lah, menghadangi banar. Habis habar ngini kita ada dialog lawan pakar bahasa Banjar, Bapak Profesor Drs. Haji Rustam Effendi, M.Pd., Ph.D. Nah, hadangiakan buhan pian lah. Setelah ini jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula seberataan, sudah kita umpati tadi habar selawas semingguan semalam yang terjadi di wilayah Kalimantan Selatan. Bubuhan pian pasti handak tahu banar siapa gerang narasumber kita hari ini lah. Nang pasti ini mengawani bubuhan pian seberataan jua di hari Ahad kemarian, kula-kula seberataan pastinya bubuhan pian harus nonton sampai tuntung lah, supaya kita tahu nang kaya apa gerang bahasa Banjar. Apalagi bubuhan pian nih nang anak-anak muda nih, kaum muda nang balum bisa bahasa Banjar. Yuk lajui bubuhan pian dangariakan lah, tonton TVRI Kalimantan Selatan Habar Banua. Nah pemirsa, hari ini kita membahas temanya yaitu bahasa Banjar, bahasa kita. Langsung aja ulun perkenalkan narasumber ulun hari ini lah, bersama Bapak Profesor Drs. Haji Rustam Effendi, M.Pd., Ph.D. Inggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, nang kaya apa habar pian hari ini, Pak? Alhamdulillah baik. Inggih, alhamdulillah. Sehat, Pak lah? Alhamdulillah, sehat. Nah, Lydia, ini panambaian banar kita pala badialog nang kaya ini nah, belajar bahasa Banjar lawan pakarnya langsung. Inggih. Lawan konsep nang bahasa Banjar. Jadi amunnya kita berita nih pina tangalih pang lah harus berbahasa Banjar. Nah, karena kita bepandiran santai, jadi semoga bahasa Banjarnya takaluar kaya itu lawan pemirsa nih lah. Kula-kula nih paham jua lawan dialog kita nih. Nya takananya ada nang mengomen, ulun nih jarnya amun bahasa Banjar dalam berita nih kada tapi paham ja, tapi amunnya bepandiran langsung tuh paham. Nah, semoga ya paham lah kula-kula lah. Ada jua yang memadahakan kalau misalkan berita ini dipandirakan dalam bahasa Banjar ngalih jar, Pak ai. Nah, kita handak tahu kena nang kaya apa. Lawan jua pemirsa, Bapak ngini dosen di Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Lambung Mangkurat. Nah, kaya apa nih, Pak? Boleh ulun handak betakun dulu, Pak lah. Ulun ini kan pernah, apa namanya, handak banget tahu lawan bahasa Banjar. Ibaratnya kan ulun bepandir bahasa Banjar tarus nih saban hari, Pak lah. Lawan kakawanan, lawan kuitan ulun. Tapi ulun kada tahu, Pak, asal usulnya bahasa Banjar ini nang kaya apa. Boleh lah, Pak, kisahkan dulu, Pak, sejarahnya nang kaya apa, inggih. Ya, jadi bahasa Banjar ini sebenarnya bahasa Melayu ya, bahasa Melayu jua, bahasa Melayu Purba sebenarnya. Nah, kemudian lalu berkembang menjadi bahasa Banjar. Jadi bahasa Melayu ini ya ada di mana-mana di Kepulauan Melayu kita ini ya. Nah, salah satunya itu adalah yang berkembang di masyarakat Banjar di Banjarmasin. Oh, inggih. Nah, Kaya itu. Berarti asal muasalnya dari Melayu Purba. Melayu, ya, Melayu Purba ya. Jadi Melayu Purba itu asal muasalnya itu di Pontianak ya, di Kalimantan Barat. Nah, lalu masyarakat di sana itu kan berlayar dulu itu ya, berlayar ke mana-mana, akhirnya sampai ke beberapa daerah ya, termasuk di Banjarmasin ini. Bujur. Nah, habis itu pala izin ulun betakun lagi. Nah, mungkin ini kula-kula jua. Di kita nih dalam bahasa Banjar, khususnya di Kalimantan Selatan, pala kita nih ada nang disebut Banua Anam, habis itu daerah pesisir dan lain-lain. Alhasil itu ada nang ulun tahu nih ada dua bahasa. Jadi jarnya bahasa Banjar Pahuluan lawan bahasa Banjar Kuala kah jar. Nah, mungkin yang ulun handak menakuni, Pak, bedanya nih apa lawan faktor nang meolah? Ini kan sama-sama Banjar, kenapa jadi berbeda? Nah, kaya itu. Sebenarnya bahasa Banjar itu satu aja ya, bahasa Banjar. Cuma bahasa Banjar ini nanti terpacah jadi dialek-dialek ya istilahnya. Jadi dialek Banjar Kuala, bahasa Banjar dialek Banjar Kuala, bahasa Banjar dialek Banjar Hulu, bahasa Banjar dialek Bukit. Jadi tiga sebenarnya dialek itu ya. Ada tiga dialek bahasa Banjar itu. Tapi karena inya merupakan dialek ya, walaupun orang berbicara bahasa Banjar Hulu, kita paham. Walaupun kita orang Kuala ya, kita bahasa Banjar Kuala, orang Bukit paham. Nah, jadi pakar bahasa Banjar dulu itu membagi bahasa Banjar ini tiga dialek. Dialek bahasa Banjar Kuala nang ada di Banjarmasin dan Martapura, dialek bahasa Banjar Hulu nang ada di Pahuluan, Dialek bahasa Banjar Bukit nang ada di pegunungan-pegunungan. Oh, iya. Misalnya di Atiran, di mana itu tiga dialek. Tapi karena inya hanya dialek ya, itu tidak masalah dalam komunikasi, saling memahami aja. Dialek itu hanya ditandai oleh beberapa kosakata yang berbeda, misalnya ada duyu, ada anjing, ada kutang, ya, ada juruk, ada dapur, ada padu. Ya. Sama tuh kan. Iya, bener, bener, Pak. Nah, itu dialek, tapi walaupun kayak itu orang bepadah padu, kita paham aja itu. Itu pada dapur malah. Dapur kan, inggih. Paham aja. Nah, itu dialek itu karena ada perbedaan kecil kosakata tadi ya. Nang kedua, dialek itu ditandai oleh intonasi. Oh, intonasi ada kalimat. Kepala, inggih. Ada nang bisa memanjangakan hintalu, hintalu. Oh, inggih. Iya kan? Nah, dipanjangakan. Apa namanya? Berarti bahasa Banjar ini lucu ya, Pak lah? Ya, iya, iya, iya. Inggih, ada. Gimana tadi tuh, Pak? Inggih. Tapi sebenarnya bagi orang Banjar itu kada lucu kan? Inggih. Itu biasa aja. Tapi bagi orang lain yang mendengar mungkin lucu ya. Tapi sebenarnya bahasa itu memang setiap bahasa itu ada khasnya ya. Unik kepala. Unik. Misalnya aja bahasa Jawa misalnya kan, pendidikan, ya kan? Ada anunya kan, asal keasliannya itu muncul kan. Inggih. Jadi setiap bahasa itu selalu ada uniknya tadi itu ya. Bujur. Berarti tadi ada yang tiga kepala. Ada yang bagus tuh kalau mungkin kita standar bahasanya itu kan. Berarti ada tiga tadi, Banjar Kuala. Banjar Kuala, habis itu Hulu, lawan dan Bukit tadi. Nah, kalau misalkan contohnya Lydia, ulun kan kuitan ulun orang rantau nih, Pak. Ya, nah, ya, ulun pernah bekunjangan ke sana, Pak ai. Ya, ya, ulun ini kan patuh ba-aku ba-ikam nih, Pak. Ya, nah, kalau aku ikam tuh bujurlah Kuala itu, Pak, biasanya, Pak. Ya, sambatannya. Kuala. Sambatannya, inggih. Bukan, bukan, Hulu itu. Hulu. Hulu. Oh, kalau Kuala itu unda nyawa. Oh, inggih. Agak kasar sedikit, Pak lah. Nah, yang ujar orang sana kasar ya. Tapi sebenarnya bagi mereka karena bahasanya itu ya, kada kasar lah itu ya. Inggih. Nah, habis itu, Pak, ulun pernah bejalanan ke rantau nih, Pak. Ya. Pernah jua pakai unda nyawa, pernah. Aku ikam pernah. Habis itu, Pak, ulun mendengar kawan ulun ini bepandir, "Nangapang tih ikam niki?" Nah, iya, iya, jadi ulun ini bingung sorangan, Pak. Kada paham ulun ini, apa artinya nangapang tih? Tahtih, tahtih itu tadi. Kalau tahtih, tahtih itu apa itu, Pak? Tih itu kan itu, oh, kan, inggih. Itu ya. Napa tih, napa tu kan, napa itu ya. Iya, iya. Jadi tih, tih tadi itu kan itu di hulu, pahuluan kan. Kalau di sini kalo kan. Kalo, inggih. Napa kalo? Napa kalo? Nah, napa tih, napa itu tuh sama itu ya. Nah, jadi kula-kula lah dari penjelasan narasumber kita nih tadi, Profesor Rustam lah. Nah, jadi bahasa Banjar ini ada tiga. Tiga. Tadi lah, Kuala, habis itu Hulu, lawan perbukitan tuh tadi. Nah, tapi kula lah walaupun berbeda-beda lah ngarannya urang Banjar nih, paham aja itu pang. Cuma pernah ada perbedaan dialek yang tadi imbuhan-imbuhan, napang tih, ada eng-engnya, habis itu tahtih, tahtihnya. Amun nang umum Banjar di Banjar nih pakai lah. Nah, kayak itu. Nah, jadi ulun nih hanyar tahu jua kula ai sekalinya ada tiga. Ulun kira tuh dua aja tadi. Nang Kuala lawan Hulu, sekalinya ada perbukitan tuh tadi. Nah, kula-kula bertambah lagi kita informasi tentang bahasa Banjar. Jangan sampai kita nih bisa membahasaakan aja tapi kada tahu lawan sejarahnya. Tapi ada contohnya kira-kira, Pak, kalau misalkan bahasa Banjar Kuala, Pak, kalau pian contohnya kayak apa tuh, Pak? Misalnya anjing, hulu duyu, lalu ada lagi bukit kutang. Oh, inggih. Kayak itu, Tadi kan misalnya dapur itu kuala, juruk hulu itu kan. Nah, jadi memang ada sedikit aja sebenarnya kosakatanya itu yang berbeda itu kada terlalu banyak. Karena itu kan kalau terlalu banyak jadi bahasa sudah. Jadi kalau jadi bahasa kita tidak paham, kada paham lagi kan. Jadi itu hanya sekedar dialek, ada perbedaan sedikit aja kosakata, kada banyak. Nah, kemudian ya intonasi tadi kan. Jadi dua itu, ada sedikit berbeda kosakatanya, ada berbeda intonasi, ada tinggi, rendah ya. Tadi kayak bisa memanjangkan hintalu tadi ada kan. Di logatnya tuh tadi, tapi intinya sama-sama bahasa Banjar lah. Sama-sama bahasa Banjar ya. Sama-sama orang Banjar paham jua. Paham. Kalau jar sidin tadi padu itu sudah tahu kita dapur artinya apa lah. Ya, ada yang menyambat padu, ada yang menyambat juruk kan, ada yang menyambat dapur. Nah, jadi itu ada sedikit aja pang perbedaan kosakata tadi. Nah, ini menambah. Tapi kada masalah, tadi kan kita paham, paham aja. Nah, lawan apa lagi sih ulun betakun lagi. Nah, ini kan kita nih banyak orang bisa berbahasa Banjar, tapi untuk berbahasa Banjar yang bahasanya tuh kayak mendalam benar sampai bisa membedakan nang ini bahasa nah pahuluan kah, nang ini bahasa rantau dan lain-lain. Nah, kira-kira kita nih adalah kayak organisasinya kah atau komunitas, intinya mun orang handak belajar berbahasa Banjar nih lah, di mana kira-kira, Pak? Ya, sebenarnya itu belum ada itu ya. Jadi memang bahasa itu sebenarnya yang membuat orang bisa berbahasa lakas itu ya bergaul dengan orang-orang Banjar tadi kan. Misalnya kita datang ke Pahuluan, ke Rantau, ke Barabai. Nah, jadi mendengar orang bahasa Banjar, pandiran, duduk di warung, itu lakas itu bisa bahasa Banjar. Jadi kalau komunitas yang anu tadi belum ada itu sebenarnya. Tapi kalau handak belajar pala Kalau handak belajar bisa. Nah, untuk belajar lakas tadi ya kita Bapandiran. Bapandiran. Bapandiran itu ya duduk di warung tadi itu. Mawarung, iya, mawarung, orang Banjar pala. Nah, mawarung. Inggih. Nah, habis itu pang, Pak, amun kayak Bapak nih kan bahasanya pakar lah dalam bahasa Banjar. Mohon izin pang, Pak, kira-kira amunnya bisa sampai dapat gelar pakar seorang bahasa Banjar kayak itu, nah itu lewat proses mana, Pak? Harus studi di mana kah atau kayak apa misalnya? Jadi kalau studi khusus bahasa Banjar itu belum ada kan. Kalau di Jawa itu kan ada prodi bahasa Jawa ya. Inggih, Pak. Nah, kita belum ada itu. Nah, untuk bisa menjadi katakanlah orang menyebut pakar bahasa Banjar ya. Nah, karena kita mendapat kesempatan untuk mengajar bahasa Banjar di perguruan tinggi. Nah, itu mungkin sebabnya. Jadi kan katakanlah di bahasa Indonesia itu ada mata kuliah bahasa Banjar. Nah, kita diberi kesempatan untuk mengajar bahasa Banjar. Nah, bahasa itu sebenarnya sama aja ya. Ada tata bahasanya kan. Ada tata bahasanya. Jadi bahasa manapun tuh selalu ada. Ada kosakatanya, ada tata bahasanya. Nah, tata bahasa itu kada jauh berbeda. Kada bahasa Inggris, bahasa Indonesia, itu biasanya hukum-hukumnya itu selalu ada, kaidahnya itu ada. Nah, kaidah-kaidah bahasa itu nang disebut tata bahasa tadi. Nggih, berarti sama aja. Sama aja sebenarnya ya. Ada subjek di mana aja tuh, bahasa mana aja selalu ada subjek, ada predikat selalu ada, ada verba, ada nomina, itu selalu ada kan. Jadi tinggal istilahnya aja lagi yang berbeda-beda itu. Inggih, berarti kalau misalkan dipelajari lebih dalam, pala kita tahu apa namanya sampai ke buncu-buncunya kita tahu bahasa Banjar. Iya. Berarti menyibaratkan handak betemu mata kuliah bahasa Banjar tadi tuh lah belajar di program studi bahasa Indonesia, di ULM ada pala berarti. Nah, inggih berarti kula-kula lah menyibaratkan handak belajar bahasa Banjar lawan sidin, misalnya handak bekuliah bahasa jua bisa ke program studi bahasa Indonesia Universitas Lambung Mangkurat. Sidin langsung nang mengajari, pakar bahasa Banjar. Inggih. Nah, lagi nih Pak, berkaitan pulang lawan bahasa Banjar Kuala, bahasa Banjar Hulu pulang. Nah, ulun ini pernah mendengar Pak, ujarnya bahasa Banjar Kuala ini ada apa namanya huruf vokalnya Pak, ada A, I, U, E, O. Nah, kalau Kuala pala, habis itu kalau misalkan yang bahasa Hulu nih Pak, cuma tiga ujarnya, ada tiga aja, ada A lawan I lawan U. Nah, itu nang kayak apa tuh Pak? Nah, jadi itu bujur ya. Jadi vokal itu kan ada lima bahasa Indonesia itu ya. Nah, bahasa Banjar Kuala lengkap itu ada O, ada E ya. Nah, bahasa Banjar Hulu O jadi U, E jadi I. Jadi misalnya botol, butul. Oh ya, nini ulun aja kayak itu Pak. Ember, ember kan susah itu jadi imbir. Imbir, sepeda. E jadi I. Sepeda jadi sampida. Oh, inggih. Nah, jadi berubah O jadi U, E jadi I, E jadi A. Jadi kayak itu pala. Iya. Jadi hanya mengenal tiga vokal tadi, A, I, U, itu saja. Karena tadi pengaruh dialeknya tuh tadi lah, kebisaan tuh tadi. Tapi intinya sama aja bahasa Banjar jua dan hitungannya itu pang keunikannya bahasa Banjar yang memang bahasa kita yang kita pakai sehari-hari tuh tadi. Nah, lawan kula-kula lah, kita betakun lagi nih sebuting lawan Bapak. Ini Pak, ada serapan bahasa dalam bahasa Banjar ini salah satunya kan kayak mistar. Amun mistar di bahasa Banjar itu kan artinya itu penggaris lah bahasa Indonesianya. Nah, sekalinya ulun dapat habar bahwasannya mistar ini adalah serapan dari bahasa Belanda. Belanda, Pak lah. Iya, iya. Nah, dan sekalinya ada beberapa kata, bahkan banyak lah yang di bahasa Banjar ini sekalinya pakai bahasa serapan nang bahasa Belanda. Iya, iya. Nah, yang ulun handak betakun atau mungkin pertanyaan jua nih dari kula-kula berataan, apa faktor nang mempengaruhi, Pak, jadi pakai serapan bahasa Belanda? Iya. Apa karena ada riwayat kita dijajah oleh Belanda itu kah atau kayak apa? Ya, memang bahasa itu, bahasa manapun lah, itu selalu ada unsur serapan tadi. Nggih. Karena pergaulan, ya, karena ada bahasa yang lebih kuat, lebih berprestise istilahnya daripada bahasa kita sendiri. Jadi misalnya ya, bahasa Inggris itu paling berprestise. Lalu karena itu bahasa Indonesia banyak unsur bahasa Inggris. Bahasa Indonesia berprestise lagi daripada bahasa-bahasa di daerah, sehingga banyak bahasa Indonesia itu masuk ke dalam bahasa daerah ya. Nah, jadi unsur prestise bahasa tadi, jadi bahasa itu punya prestise, punya apa namanya, kualitas ya, dianggap lebih tinggi. Nah, karena itu bahasa Banjar banyak jua mengambil bahasa-bahasa dari Melayu Indonesia misalnya, dari Jawa jua ada ya, banyak bahasa Banjar. Nah, jadi itu masalah prestise bahasa tadi. Nah, jadi memang mistar tadi ya, itu karena kita memang pernah dijajah Belanda ya. Banyak satrap dulu ya, disatrap guru ujar itu kan. Nah, itu bahasa Belanda ya. Jadi bahasa Banjar ada unsur bahasa Belandanya jua banyak. Unsur bahasa yang lain jua ada karena pergaulan. Unsur bahasa Dayak ada jua kan. Nah, unsur bahasa Banjar itu sebenarnya asal usulnya tadi Melayu kan, dari bahasa Melayu yang menurut pakar itu bahasa Melayu itu asal mula berkembangnya itu di Kalimantan Barat gitu. Itu berarti mempengaruhi tadi dalam bahasa lah, khususnya bahasa Banjar itu ada prestisenya tuh tadi lah, inggih. Nah, habis itulah, Pak lah, itu tadi masalah prestise. Habis itu dalam masalah Banjar, masalah di Kalimantan nih, bahasa khususnya di Kalimantan, Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Kalbar dan Kaltim. Ulun tuh ada melihat beberapa konten-konten bahwasanya kalau di Kalimantan ini terkenal dengan Dayaknya. Tapi mayoritasnya itu juga bahasa Banjar dan alhasil memakai bahasanya khusus Kalimantan ini bahasa Banjar sebagai bahasa penghubung atau bahasa umum. Nah, itu bujur lah, Pak. Ya, jadi itu tadi kembali pada prestise bahasa. Jadi bahasa Banjar ini lebih berprestise dianggap oleh orang Kalimantan itu daripada bahasa-bahasa etnik lainnya, katakanlah bahasa Dayak ya. Nah, karena itu orang Dayak bisa berbahasa Banjar. Mengerti, Pak lah. Mengerti, paham, bahkan membahasakan. Karena mereka itu menganggap bahasa Banjar ini lebih berprestise dianggap. Nah, jadi orang Dayak memahami bahasa Banjar, tapi orang Banjar kada memahami bahasa Dayak. Nah, kan, ini itu ya. Kadang, Pak. Ya, ya. Nah, kenapa orang Dayak tadi memahami bahasa Banjar? Karena kebanyakan mereka itu menganggap bahasa Banjar itu lebih berprestise dari bahasa mereka. Kenapa bahasa itu bisa berprestise ya? Karena orang Banjar ini orang pedagang. Ya. Jadi ke mana-mana membawa bejukung, bawa perahu, membawa dagangan. Nah, orang Banjar ini berbahasa Banjar. Orang Dayak ini supaya murah jua kan harus belajar bahasa Banjar, supaya bisa bahasa Banjar. Nah, akhirnya bahasa Banjar tadi jadi bahasa lingua franca tadi, bahasa pergaulan di Kalimantan ini ya. Jadi bahasa umum di Pulau Kalimantan ya bahasa Banjar. Bahasa Banjar. Bujur, karena semalam tuh ada dapat konten dari orang Dayak, jarnya, kenapa jarnya jar netizen nih, pian tuh orang Dayak tapi kada berbahasa Dayak nih tadi ya. Sekalinya nyambatannya seberataan orang di Kalimantan nih jarnya bisa berbahasa Banjar. Amunnya ulun berbahasa Dayak kada seberataan orang mengerti itu tadi. Wah, itu satu lagi kita dapat keunikan bahasa Banjar. Nah, habis itu pulang, Pak, bujur lah, Pak, bahasa ini baik itu bahasa mana aja, Pak lah. Itu bujur lah, Pak, lahirnya dari kebiasaan-kebiasaan masyarakatnya. Iya. Misalkan contohnya orang Banjar nih, Pak. Kalau ulun kan pernah mendengar, Pak lah, orang Banjar nang di parak sungai ya, orangnya nyaring-nyaring bapandir ja, Pak. Tapi kalau orang hulu sungai pina kalem, nyaman didangar. Bujur lah kayak itu, Pak. Jadi masalahnya itu kan nyaring atau kada nyaring itu karena bejauhan rumah sebenarnya. Jadi misalnya ya, ada kampung yang antara rumah satu dengan rumah satu dengan rumah satu itu jaraknya sampai 10 meter, 15 meter. Sehingga membangunakan tuh, "Oi, bangun, sadang sudah manurih," ya kan, karena kesiangan. Jadi kada bisa gimit. harus nyaring bepandir itu karena rumahnya jauh, jauh, bejejauhan itu. Anu pala ibaratnya terbatas sungai. Ya, mungkin sungai, mungkin hutan bisa jua kan. Lawan ciri khasnya anu jar. Biasanya kalau abah ulun nyambat orang Kuin biasanya nyaring untungnya bepandir jar. Ya. Abah ulun sorang, Pak. Ya, ya, ya. Karena itu logat tadi kan, dialek tadi. Nah, itu mungkin ya dulu kan sungai kan daerah itu ya. Dan dulu rumah antar rumah itu jauh bejauhan. Kan apa namanya, jarang penduduk kita dahulu gitu ya. Nah, sehingga harus nyaring memanggil, bakuciak itu, kalau tidak kada bisa mendengar. Kadang orang takutan, Pak, kenapa jar rumah si Iki ini pina abut banar, jar kayak orang bekalahian jar, Pak ai. Sekalinya ulun padahayakan dasarnya cil ai jar ulun. Bila di rumah ulun ini pandiran kayak orang bekalahian. Karena terbiasa nyaring gitu, Pak, tangah malam kapan nyaring jua pandiran. Orang Banjar banar pinanya lah. Banjar banar. Nah, makanya rame orang Banjar nih kalau sudah terkumpulan. Kada kawa inya begimit bepandir. Iya, bujur, Pak. Apalagi pas mewarung pala. Bila sudah nih apa, kopi diminum, ya sudah, batis tangkat. Nah. Sudah tuh. Jadi orang Banjar banar sudah tuh. Tapi kalau anu, Pak, misalkan nih, Pak, ada orang Banjar, nang orang Banjar tapi, Pak ai, tapi hanyar bisa bahasa Banjar tuh ketahuan lah, Pak, logatnya pina lain, Pak. Ya sebenarnya kalau orang Banjar itu bisa sudah bahasa Banjar ya, kada mau kada bisa bahasa Banjar kecuali inya misalnya lawas di Jawa. Nah, lawas di Jawa lalu datang, nah lalu biasanya ya kata-katanya tadi ada yang kada apa namanya, campur-campur. Campur-campur itu ya. Nah, jadi mungkin itu aja. Tapi kalau orang Banjar seorang itu pasti dia, karena pastinya tuh bahasa Banjar. Karena di mana-mana aja inya, di rumah bahasa Banjar, duduk ke warung bahasa Banjar, kekanakan bemainan-bemainan bahasa Banjar. Nah, itu. Nah, cuma kayaknya kalau kekanakan tuh kena sekolah misalnya ya. Nah, inya tuh ada mendapat pelajaran bahasa Indonesia. Nah, lalu campur lagi ya. Jadi tercampur pulang lawan bahasa Indonesia itu karena inya sekolah tadi kan. Jadi orang Banjar ini satu inya menguasai bahasa Banjar, bahasa daerahnya, nang kedua inya bahasa Indonesia. Nah, di ketika inya sudah sekolah kan. Nah, lalu itu kena tercampur bahasa itu. Lalu kada murni lagi bahasa Banjarnya. Nah, kalau kita hendak tahu bahasa Banjar nang murni, datangi ke kampung. Di warung-warung. Nah, itu nang murni itu. Jadi kita apa, tengah sorang mitihi, oh ini artinya ngini, nangapang, nangapang, di mana tih, gitu pala. Nah, berkaitan ulun tertarik, Pak, lawan kata pian bahasa Banjar nang murni itu tadi. Bujur pang ulun setuju bahwasannya wahini ini bahasa Banjar ini campur-campur. Bahkan kayak kita pun lah selaku presenter dalam acara Habar Banua ini mungkin belum bisa memenuhi ekspektasi kula-kula berataan karena ujar ja, oh bahasanya itu campur-campur. Bahasa Banjar ini lain nang kayak ini. Nah, kayak apa, Pak, menurut pandangan pian, penilaian pian tentang bahasa Banjar wahini yang kada murni lagi, lawan kira-kira kayak apa garang kita nih, peran kita sebagai perseorangan supaya bahasa Banjar ini tetap membudaya, tetap eksis lawan jargon kita supaya orang ini jangan supan berbahasa Banjar. Nah, kira-kira nang kayak apa, Pak? Nang pertama bahasa lah, bahasa manapun, inya kada bisa memurnikan diri karena terus berkembang kan, teknologi berkembang kan, kemajuan zaman, sehingga pasti ada unsur-unsur serapan tadi masuk ke dalam bahasa tadi kan. Jadi kada bisa murni 100% murni bahasa Banjar. Kalau 100% murni bahasa Banjar, mungkin kelabakan kita anu, menyampaikan berita. Karena ada kosakata nang kadada dalam bahasa Banjar. Nah, karena itu kita harus meminjam kosakata lain. Mungkin dari bahasa Indonesia tadi kan kita pinjam, bahasa Banjar kadada. Ya karena kada ada, terpaksa kita. Mun tidak orang kada paham. Jadi bukan maksud kita hendak mencampur, tapi karena keterbatasan kosakata dalam bahasa Banjar gitu ya. Jadi setiap bahasa itu ada keterbatasan masing-masing. Supaya orang yang mendangari juga paham pala artinya. Iya, iya. Jadi kada apa namanya, kada semurnian bahasa Banjar. Karena kita harus juga ada bahasa Indonesianya karena tadi ya sudah ada pilihannya gitu pala. Iya, iya. Campur. Karena bahasa itu sulit untuk murni kayak itu pala. Sulit murni, karena keterbatasan kosakata tadi. Ya, karena kemajuan zaman kan, karena kemajuan teknologi. Radio misalnya orang Banjar cuma hanya O saja jadi U, radio kan. Radio, ya. Kada bahasa Banjar itu kan. Televisi kada bahasa Banjar, talipisi kan. Nah, meja kada bahasa Banjar, mija kan. Kalau kamandahan tuh apa, Pak? Nah, kamandahan. Kagusangan. Kagusangan berarti lah. Ya, kagusangan. Kebakaran. Kamandahan. Jadi mandah, gusang, kebakaran kan. Bahasa Indonesia kebakaran. Bahasa dialek hulu mandah. Oh, nah, kuala gusang. Kuala Banjar ini kan Banjar Martapura itu gusang. Hulu mandah. Wah, intinya rami banar lah bahasa Banjar nih lah. Cuman karena tuh tadi karena ada keterbatasan dalam kosakata lah. Jadi kita nih masih kayak memilah-milah. Jadi dicampur-campur tuh tadi karena bahasa tuh sulit untuk murni bahasa daerah tuh tadi. Berarti untuk tetap menjaga eksistensinya ya kita pang memulai dari diri kita surang lah, Pak lah. Nah, kula-kula, dan ini adalah salah satu peran jua lah, kula lah, dari TVRI Kalimantan Selatan ini gasan membudayaakan bahasa Banjar. Walaupun bahasanya kada sempurna tuh tadi, tapi kita tetap membudayaakan, mengusahakan supaya bahasa Banjar ini tetap dipakai, tetap dimangarti walaupun sedikit-sedikit. Tapi yang ujar urang peribahasa tuh sedikit-sedikit menjadi bukit. Nah, sebutin lagi, Pak lah. Tanggapan pian nih, Pak, lawan saran pian kakanakan nang wayah ini, Pak, kada tapi katuju lawan bahasa Banjar, malah bahasa Korea. Tapi kada salah pang misalnya belajar bahasa Korea, bahasa Inggris, Pak lah. Tapi kita supaya cinta lawan bahasa Banjar harus belajar bahasa Banjar. Nah, kayak apa tuh, Pak? Sarannya jua, Pak. Iya. Jadi orang kita, orang Indonesia ini termasuk orang Banjar kan, orang Indonesia kan. Kita ini ada tiga bahasa nang harus dikuasai. Nang pertama bahasa daerah masing-masing. Kita harus bangga, bangga dengan bahasa daerah. Orang daerah harus bangga dengan bahasa daerahnya. Orang Jawa bangga dengan bahasa Jawa. Orang Banjar bangga dengan bahasa Banjar. Nah, kemudian inya kan karena bagian dari Indonesia, inya juga harus belajar bahasa Indonesia yang baik. Jadi bangga lagi lawan bahasa Indonesia kan. Nah, lalu karena walaupun orang Banjar karena inya bagian dari masyarakat internasional jua kan, inya juga harus belajar salah satu bahasa internasional tadi. Mungkin bahasa Korea, mungkin bahasa Inggris. Jadi kita ini kan multi bahasa, multi etnik. Jadi kada bisa kita hanya misalnya bahasa Banjar aja misalnya ya. Nah, karena kita harus bergaul secara nasional, ya bahasa Indonesia lagi. Kita mau bahasa Banjar ke Jawa kada kawa kan, payu kan. Nah, jadi harus karena kita tadi nasional tadi kan, bahasa Banjar kita bangga, harus kita kuasai. Tapi dengan menguasai bahasa Banjar bangga tadi kada berarti kita jangan bahasa Indonesia kada tahu kan. Karena kita bagian dari masyarakat nasional kita. Nah, pemirsa lah, berarti bubuhan pian harus bangga lawan bahasa Banjar. Apalagi kalau misalkan ini, Pak lah. Misalkan ulun tetamu lawan pian nih, ibaratnya ulun kada pinandu lawan pian, Pak. Tetamu misalkan di Surabaya, Jakarta. Tiba-tiba pian menukar, bapandiran lawan kawan pian, ada bahasa ikam lawan akunya. Nah, ulun sudah tahu nih, oh, bapak ini urang Banjar. Langsung aja ulun datangi, ulun salimi dulu. Nah, kayak itu, Pak lah, ciri-cirinya, Pak lah. Supaya nyaman komunikasinya di luar. Intinya dari intisarinya kita hari ini nih lah, intinya cintai dan bangga bahasa daerah, bisa dalam berbahasa Indonesia dan kuasai bahasa internasional. Nah, pemirsa, luar biasa, banyak banar kita dapat manfaatnya hari ini. Kita tahu nang kayak apa bahasa Banjar tadi, bahasa Banjar Kuala, bahasa Banjar Hulu, bahasa Banjar dialek di pegunungan. Pegunungan atau perbukitan. Tapi kalau Bapak aslinya orang mana, Pak? Orang Birayang, Hulu. Berarti Hulu, Pak lah. Nah, jadi Limpasu sebenarnya ya. Oh, Limpasu, iya. Limpasu, Limpasu, Hulu Sungai Tengah, Barabai. Berarti bahasanya bahasa? Bahasa Hulu, bahasa Banjar Hulu. Berarti kalau handak belajar bahasa Hulu, ke rumah Bapak kita. Nah, kula-kula berataan, di mana ada pertemuan pasti ada perpisahan, di mana ada awal pasti ada akhir. Karena kita tadi sudah kita buka lawan beberapa habar dan di sesi terakhir ini ada sesi tanya jawab dialog bersama pakar bahasa Banjar, Bapak Profesor Ya, Bapak Profesor Drs. Haji Rustam Effendi, M.Pd., Ph.D. Bujur banar. Terima kasih banyak Bapak sudah hadir di sini, Pak. Sama-sama, terima kasih TVRI Banjarmasin. Bujur, mudah-mudahan pian panjang umur, Pak. Amin, sehat sama-sama, selalu. Sehat, panjang umur semua. Kawa memberikan inspirasi gasan kakanakan nang hanyar-hanyar nih nah lah, nang kada katuju bahasa Banjar, Pak ai, supaya ibaratnya tahu lawan bahasa Banjar. Jadi harus bangga bahasa Banjar. Bangga. Jadi ke mana haja bakunjangan, ke mana haja bajajalanan, bangga tuh pang bahasa Banjar. Aku orang Banjar, aku orang Sungai. Benar banar. Nah, lagi ulun minta Bapak lah sebagai penutup kita di program Habar Banua ini pasti ada jargon, Pak ai. Jadi jargonnya itu jangan supan bebahasa Banjar. Jadi kena kita minta tolong pas kita di closing ini kita bersamaan, Pak lah, menyambat jangan supan bebahasa Banjar. Nah. Baik, terima kasih banyak pemirsa sudah mengawani kita di sini, sudah mengawani ulun Rizky, mengawani Bapak Rustam Effendi, mengawani Lydia jua, seluruh kerabat kerja mengucapkan terima kasih banyak. Buhan pian jangan kada ingat dangariakan tarus Habar Banua setiap hari Ahad kamarian. Berarti sore Minggu, Pak lah, kamarian. Nah, hari Ahad kamarian, buhan pian jangan kada ingat jua dangariakan jua lah di TikTok kita, di YouTube kita, di Instagram kita. Dan mudah-mudahan, apa namanya, kena Habar Banua nang akan datang kawa menghadirakan narasumber-narasumber yang lainnya. Inggih, terima kasih banyak sekali lagi. Rizky pamit. Dan Lydia pamit. Nah, kita sambat, Pak. Satu, dua, tiga. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah.